Kɛn tiw Nuɛɛr ɛ wecda yɔ̱ a nyaŋ in di̱i̱t ɛ wec leni. Cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Ley duɔl malɛ cieŋ cäŋ ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Ley duɔl malɛ thok cieŋ ba yaŋ ga̱y cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Ley duɔl malɛ nɔth Bentiu nɔth kuɔt ɛ wecda cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Ley duɔl malɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal ni ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw Division 20 Biba. Cɛ ner kɛ malɛ gua̱thni diaal kɔn ɛ guiy yɛn ɛ thi̱n. Ɣän ji̱ man wuni Mɛr Yaŋ Dɔɔk bä ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɔ rɛy diɛɛt ɛmɔ lɛ wä ba raar kɛ min ci tuɔɔk dhɔran. Min ci tuɔɔk dhɔran min ca lät kä kɔn ɛ gaat beyni. Ba raar kɛ go̱o̱r wä bä community. Community dan in di̱i̱t. Gaat leni nyɛl thiaŋ bäkɛ bɛ jiöt tä kɔn diaal kɛɛl kä min ci rɔɔdɛ lat plus tin kɔn in ŋɔaŋkɛ kɔn kɛn tha̱a̱ŋ ciëëni kɔn kɔ̱kiɛn. So kɛn nhiam ci yɛ ner yɛn i̱ diaal kɔn ci bɛ rɛy ti cia ner cia ŋun nhial wuni mi nyiman wuni ner yɛn diaal kɛ malɛ. Ner nɛy diaal tin kɔn bä tin te gui̱i̱t te te piny de kan mal kan ŋun kɛn wä jiö yɛn diaal nyɔrɛ kɛ mal kä luaŋä kä bia video dan bia cia. Luaŋä kɛ bia video dan bia cia kɛ nɛ kɔn tin kɔ̱kiɛn. Message ɛn ɛmɛ wɛɛ kä Lëë Nyal Thiaŋ Lëë Juɔl. Ala wec wuni tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Wec in ca kua̱r ti di̱t ca kɛ dap thi̱n ba raar kɛ yɛ ko̱o̱n ba raar jiɔ yɛ ma ley kɛ min ci tuɔɔr i̱ muɔ̱ndan. Ɛn ɣöö te kɔn diaal kɛɛl kä riɛk ɛnan ci tuɔɔk ciëndan. Riɛk ɛnan ci tuɔɔk ciëndan. Riɛk ɛnan ci tuɔɔk dhɔran wuni mi te kɔn diaal kɛɛl yɛn ciɛ maari diaal. Min ca lat ɛ ja̱a̱ŋ. Ce̱tkɛ min ca lat ɛ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ dhɔr mi cɔal kɛ Payangai. A dhɔran a wa ca kɔn näk kɛ duɔ̱m muɔ̱ɔ̱n. Nakä kɔn kɛ duɔ̱m muɔ̱ɔ̱n. I̱ lar kɛ jɛ gua̱a̱th ɛnɛn ɛ te naath tekɛ thi̱n. Ala gua̱a̱th ɛn ku la nhiam cieŋ ila naŋ kɛ ɣɔ̱k thi̱n. Mi ci dhɔran cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w ciɛ mi dɔ̱ŋ tɛɛkɛ mi cuuc naar rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä Bentiu kä Unity State dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni. A jɛ ruɔm ɛnan ku la ruɔmdan ku kɔn diaal a wä ruɔm thi̱n kɛ gaat juri. Tëë nyuak kɔn dhɔr kɛ kɛ tëë ca ku la ka̱m dhɔriɛn. So ɣän ba raar kɔ lar ama ley kä maari diaal. Tin kɔn ca gaatkiɛn ca kä lost. Ba raar kä gaan maar diaal ti ca mänkiɛn ca kä lost. Ba raar kä nyiee maar diaal tin ca cɔwkiɛn ca kä lost today. Wec lewni wec wuni. Bentiu wä wec wuni. Tëëkɛ riet kɛl mi tɔt mi go̱o̱rä bä la̱r yɛn i̱ diaal kɔn ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ jiɛn kä kɛ. Lo̱k gɔ̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Rut kɔnɛ Cuɔɔr. Lo̱k gɔ̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Rut kɔnɛ ɛ Cuɔɔr. Kä Cuɔɔr cɛ la pɛn ɛ baaŋ gua̱a̱m ɛ thil ɣɔw ŋuay. Cuɔɔr la pɛn ɛ kɛ wä jɛn tëëkɛ mi cɛ nɛn. Kä Cuɔɔr mi cɛ wee nyieenyɛ kɛ ram mi tëk. Ca yiɛth ɛn ɛ gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ la lɔl ɛ waŋ ran. Mun ni ɣöö min ca nööŋ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ. Ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ administrative area min ci ben dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ti la jiɛ raan ni kɔn. Jiɛ wä nɛy diaal kɔn in ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ tɛth thi̱n today. Lo̱k go̱o̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Rup kɔn i̱ ɛ Cuɔɔr. Kä Cuɔɔr la lɔl ɛ waŋna. Cuɔɔr la lɔl ɛ waŋna. Ɣän ci lɔcdä tɛth kɛ nöŋ na naŋ kɛ ni jɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Unity State jɛn tukɛ nɔmɔ jɛn bendɛ. Lakin na päl piny inan tekɛ gaat Unity State ɛn täämɛ. Nyakä kɛ ma muɔ yɛn kɛ palɛ kɛ palɛ jɛ piny. Ciekɛ mɛ cia duɔ̱m Mayom kɔn pal piny mɛ ca gaat naŋ kä Mayom County. Cua kɔ cuŋ ni parade dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Cu yɛn a pal piny cua rɛ ka̱n kɛ ŋuɔ̱t. Cu yɛn kumɛ cu yɛn a lip. Min cɔɔr rɔɔdɛ kumɛ but ciɛ kumɛ. Cu yɛn ja̱ŋ cu yɛn a lip. Kumɛ ja̱ŋ a kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ti kɔn a tekɛ kɛɛl kɔ jɛn ja̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ kä kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn but tɛkɛ ja̱a̱ŋ kä ti la nuɔ̱ɔ̱ri ti kuɛl lät kɛɛl ɛ kɛ. Cu yɛn kumɛ jäŋä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä cu yɛn lip. Mɛ cia lip. Luɔyɛ ca kulɛ luɔy ni warɛgakdun. Kɛ pälɛ ca pälɛ jɛ piny kɔ jɛn ciö kulɛ jɔy nakä ni jiöök. A jɛn ɛ cu tekɛ mëëdan kä Abiemnɔm. Ɛn tämɛ jalɛ rɔɔdɛ ma kä yɔ nyaŋ. Jalɛ rɔɔdɛ na kä yɔ nyaŋ. A nakä min cia lat yɛn ji̱ yɔ nyaŋ. Gaat ji̱ käny ti kɔn ca näk kɛɛl kɛ gaat lewni kɛ kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ kɛnɛ da̱r rɔɔdɛ la jiɛɛr raan ni kä thiääk. Wuni da̱ŋ wäl bäkɛl kɔn ci li̱w. Ciɛ ni da̱ŋ wäl bäkɛl kɔn rɛydiɛn kɛ män kɛnɛ gaat. Kɛn ca kɛ täth kɛ mun. Täth kɛ mun, mun täth kɛ mun kɔ nhial. Ca mundiɛn ca yɛ ŋuɛny cieŋ piny. No̱o̱ŋ Kuoth ɛ gua̱a̱m kui̱c kɔnɛ. Pärkɛ kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ, kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ administrative area min kulɛ thieek kɛ kɔn. Nɛy ti kɔn ca näk kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Rokoni kɛn kɛ naath. Kä yi step in kuany kɛ gaat kɔn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn guɔ̱r ni ji̱. Nuɔ̱ɔ̱ri tɛm mi gɔaa mi ca lat ɛ kɛn. Kän kɛn ɛ go̱r ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ Jinubä Sudan. I̱ ba dä ni mëë tuɔɔk ko̱r rɛy ji̱ käny ko̱r ɛ dan ɛ tuɔɔk kä Nasir kɛ 2023 kɛ 2024. Ci kɛn di step mi ciek kɛ min lat kɛ kä Bentiu ca kuany ɛ kɛn. The same kä Pangak amäni rɛy lɔɔkä. La kɛn warɛgak ɛ thöp kɛ kui̱ malä mɛ wek kɛ kɔn rɛy kɔn kɛ kɔn ji̱ malä ca wä te na kɛ mal. Mëë ci nɛy tɔ̱tɔ̱ jɛ kulɛ lo̱k kun a la wä riet. So yɛn gaat Unity State diaal. Latdɛ min latkɛ. Kä nɛnɛ jɛ latdɛ jɛ kɛ biɛt. Nɔ i̱ step nɛnɛ kuany yɛn. An lo̱k go̱o̱r dhɔaar mi cɔal kɛ Rokoni ɛ cuɔɔr. Kä cuɔɔr mi cɛ wä nyinyɛ kɛ ram mi ciöt rɛw mi jäl kɛ ciök ɛ da̱a̱ rɛw. Mi ya wi̱c nyuur kä cuɔɔr la lɔɔl ɛ waŋ ran. I'm so proud. Ŋa̱c jɛ gɔaa wä nɛy ti kɔn kän kɛ li̱w. Nɛy ti kɔn kän kɛ li̱w, nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl kɔn i̱ ci li̱w. Kä Nuer community kän kɛ li̱w. A jɛn gua̱a̱ bi cuɔm ni bɛ wä thi̱n pla wä jiɔ maari diaal kɛn nyiee maari ca cɔw kiɛ lost. Jiɔ yɛn diaal wä nɛ mɛ cɛ ben kɛ kɔn. Cɛ ben kɛ kɔn la wä jɛn wur jäŋä, a jɛn capdɛ mi lätdɛ. Wur mi nak kɛ ja̱ŋ. Wuni. Yɛn nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Wur mi ca nä ja̱ŋ mi ji̱n cieŋ mi ca cɔw ru nä ja̱ŋ. Cu rɔɔdu gul. Kɛ ciɛ na jalam na ja̱ŋ. Cu rɔɔdu gul. La timɛ wee jɛn ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ji̱ raar. An ɛ wur ma ɛ wur mi tɛk gaat mani. Jɛn ciɛ dhɔr col dhɔr nan nak kɛ ji̱ kɛ dhɔr mi tekɛ wuni. Jɛ ruac nan bä lar yɛn amɛ wee jiɔ nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Lëë Nyɛl Thiaŋ Lëë Juɔl. Wee in di̱i̱t te kɔn kɛɛl yɛn ciɛ mari. An bɛcɛ kä kɔn kɔn diaal mi la rɔɔdɛ. Lakin ŋa̱c jɛ gɔaa wee wec nan tɛk kɛ wuni. Wec nan tɛk kɛ wuni, wec wun, ɛ wec wuni mi nan. Ciɛ wec mään. Unity State ɛ wec wuni ciɛ wec mään. A jɛn gua̱a̱m bi ruacdɛ bɛ pek thi̱n ɛn amɔ dee luk dee wä kä nɛy diaal kɔn gɔr kä social media tin kɔn ruac jɛ wee bɛ tëë cut kɛ ŋut ɛ kɛl no kɔn cuanɛ ti diaal la kuan ɛn nam. Kɔn thilɛ kɔn mi cɔal kɛ cut kɔn Nuääri. Okay. Lät kɔn ni self defense. Ala wä la wä kɛ ben bi kɔn rɔ kulɛ bɛ defend. Ciɛ jɛn. Mi wɛ wä tuɔɔn wä jɛn ni bikɛ ben kä bi naar bɛ defend ɛn amɔ bi Kuoth ɛ kuɔ jɛ nhiam. Cuarɛ la ruac jɛ bɛ tëë cut cut ɛ leŋu thilɛ wä cut. Thilɛ wä cut. Thilɛ mi cuɔl kɛ. Thilɛ kɔn mi cuɔl kɔn ɛ bat kɛn ɛ kɛn ɛ tɛɛ mi cuɔl kɛn kɛ. Ca rɔ tuɔny tuaar kä ca tuaar köök ca duany ɛ kɛn. Ca rɔ tuɔny tuaar kä ca tuaar köök ca duany ɛ kɛn. A lar yɛn i̱ gɔaa. Nɛɛnɛ kɛ pua̱t kɛ bulɛ kɛn kä gua̱a̱m ya benä. Mi wee wä tuɔɔn wee jɛn puɔ̱nydɛ. Bi käk bɛ tööl. Ci kɛn bul bɛ dɔny. Ca rɔ tuɔny tuaar. Bat cua rɔ ruac jɛ tɔ̱ wä cut thilɛ cut. Ɛ ja̱a̱ŋ bul yɛn puɔ̱t thilɛ wä mi cuɔl kɛ. Ɛ ɣän bä rɔ nyɔk kɛ ben kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak ti la caap. Bä rɔ nyɔk kɛ mi ruacɛ kɛ yɛ yɛn caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Walgak ɣöö naŋ ɛnɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Ɣän mɛ la luɔc yɛ riet kä luɔ̱nyɛ kä yɛmɛ ciɛ ɣöö tɛɛ mi di̱i̱t mi tekɛ yɛ mi cia rɔ mat ja̱a̱ŋ a cia ɣöö bo̱o̱r. Ciɛ cia wä rɛ kä Warap ŋuɔ̱t ɛ bä dhɔr nan cɔal Walgak tɛɛ kuay ti ŋuan i̱ dee lɔ ciɛŋ ɛ kɛn. Nɛy diaal tin kɔn ti ril dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɔŋ i̱ yɛn ɛ ɣöö ɛn Walgak nan puɔ̱nydɛ a payamdan kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ East Akobo, West Akobo. Ɛn West Akobo kuɛ tɛm kä Walgak wäni kä kac kui̱ ci ji̱ kɛ diaal cikɛ dee mec ro̱ŋ kä Walgak. A jɛn ɛn ɛ ku yɛn ɛ la nɛn ɛ täämɛ te kɔn kɛ payam di ro̱o̱r kɛ duŋ kac kui̱ ɛ wek kä bua̱a̱ni. Mi runi ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ɛn kula römdan. Mi kula buɔdadan kɛ gaat kɔn tin ciɛ gaat manä kɔn ni bal nyääl. Jɛn puɔ̱nydɛ ci kɔn diaal dee mec ben thi̱n ɛ banɛ ro̱ŋ thi̱n. Mi runi ɣöö yɛn ɛ ti kɔn mi ciaarä jɛ bä la wä kɛ yɛn Bar Kadhal i̱ lar yɛn ɛ bia ɣöl kä Bar Kadhal. Ɛ kɛl mi gɔaa kä kɔ bä kɔn ɛ ti kɔn kä nɛy panuani ti gɔw jek kä Walgak. Dee nɛy lɔ luaar bä kɛn gua̱a̱r na ro̱ŋ nɛy thi̱n dee nɛy lɔ tiey thi̱n. Mi kulɛ ruac kɛ ŋäc jɛ nɛnɛ nɛ. Ɛ ɣöö yɛn jäl yɛn rɛy muɔ̱th. Yɛn cia bath. Gua̱a̱r nanɛ jäl yɛn thi̱n jäl yɛn rɛy muɔ̱th. Mi thi̱n inɛ mɛ bɛ wä kä kua̱r bä wun tëë kɔn tëë ca ciɛthdiɛn ca patdɛ kɛn i̱ tekɛ ɣöö kɔn i̱ go̱r nɛy ɣöö bakɛ te kɛɛl kɛ ma cuc kɛ ɣöö ba gaat kɛ luäk kɛ kuän. Yɛn ɛn täämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ cia tekɛ nɛn kä cia tekɛ ŋäc ɣöö thilɛ ɣɔw kuän mi ba nöŋ yɛ wur mi cɔal kɛ ma cuc tuɔ̱ŋ kɛnɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew. Gat Nyalɛw bi li̱ew kɛnɛ ma cuc tuɔ̱ŋ thilɛ kuän mi ba nöŋ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak ciɛ caap diaal kɔn kɛnɛ gɛ i̱ kɛ ji̱ kumɛ Salva Kiir kɛ Riɛk Ga̱a̱y. Kun nɛn bee ciɛ kun mi ŋuan kɛ kumɛ Jinub Sudan, ciɛ kumɛ Jinub Sudan mi lo̱c caap tin kɔn ca dä ciɛ ca displace. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛ kumɛ kui̱ cam ɣɔaa. Kä kumɛ kui̱ cam ɣɔaa cɛ wec mi tekɛ mal. Gua̱a̱ mi tekɛ mal mi te ji̱ kɛ tekɛ rɛy malä cɛ ka lo̱kɛ. Jɛ la luɔ̱n nɛy tin kɔn tin kulɛ cuuc. Ciekɛ min cia nɛn tämɛ cɛ yuɔr dhɔr mi cɔal kä Akobo. Ɛ ciöt mi cɔal i̱ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kä ji̱ Akobo. Ca kä dä kä da̱k ɛ danɛ ca däk ni kä ca kä ji̱ tekɛ cuŋä kui̱ ram min ciaŋ kɛ jiäk. Reason la jiɛ ɣöö yiëë ɣöö thilɛ kuän mi bi ben kä yɛ kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw. Yɛn caap kɛ ɣöö kui̱ yɛn mi la̱t kɛ la ka̱ŋ kɛ ni yɛ kɛ tet kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ naŋ bi raan ɛ la̱rä kɛ yɛn ɛ kuän ŋän nhɔakä tëkdun. Kɛ ɣöö gaat tin kɔn ti te kɛɛl kɛ yɛ. Ciekɛ yɛn wuni diaal in kɔn cia mänkun kɛ gaatkun cia kɛ naŋ kɛ nɛ wurɛ mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw. Kɛ gaat ti kɔn kɛ future leaders ti dee dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Kɛ gua̱a̱th mɛ benä ba wä lätdä kä kɛn. Kɔn ji̱ naath tin kɔn ca da̱a̱m naath ti go̱o̱r yɛn ɛ bi kulɛ li̱w. Ci nɛ yɛ nhɔk kɛn ɣöö jɛn ɛ dee gaat ɛ dee kɛ cuc te dee dun kɛ dun kä ɣöö yɛn lät yɛn mi kui̱ yɛn ɛ. Kumɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c tɛɛkɛ mal. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ mi cikɛ dä. Mi luni ɣöö ji̱ kuec cam ɣɔaa ca ruacdiɛn dee mec liŋ kɛn ba kuän nööŋ kɛ ciötdiɛn kɛ ɣöö kɛn kän kɛ da̱k. Kä kumɛ Salva kä ruaadɛ ɛ jɛn ɛ cia cu nɛn ɛ la ɣar biɛn ɛ tëë kɔn tëë cɛ ŋa̱a̱k kä Walgak tëë ci dee ben. Kɛ ɣöö Walgak ɛ jɛn kuäärɛ min cɔal i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Ɔ̱lul. Ar biɛn ɛ tëë kɔn ɛ tekɛ kuän ɛ dan ɛ cia nɛn mɛ bi ji̱ a i̱ ɣöö kulɛ ba ŋa̱a̱ wi̱i̱. Ciɛ kuän mi nööŋ kɛ tëët wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Nööŋ kɛ jɛ kɛ tëët wurɛ mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Ɔ̱lul ɛ kua tha̱a̱n lɛ yuɔr piny rɛy dhɔaaran kä Akobo kä East. So ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mëë cɛ ben ɛ kuän ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ kuɛɛrɛ nɛn cua ben naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl kɛnɛ dee ni kɛ ko̱ kɛn kɛ ji̱ buɔth. Ɛ puɔ̱ny nɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir te rɛy malä. Thilɛ kuän mi ba yuɔr jɛ ni ri kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuec cam ɣɔaa kɛ ɣöö kɛn tekɛ rɛy malä thilɛ mi cikɛ däk. Salva Kiir kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c thilɛ mi cikɛ däk, but tɛkɛ nɛy ti ca däk kɛn. Nɛy ti kɔn in ca däk ti la caap ti lar kɛ jɛ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ IO kɛ kɛn nɛy ti kɔn in ba moc kɛ mi cam kɛ. Ba kɛ moc kɛ mi cam kɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ji̱ kuec cam ɣɔaa la cuŋ kɛ kɛɛl kɛ ram mi cuc. Ɣän kualɛ ben kä yɛ yɛn gua̱a̱rä diaal kɔn ti te kä Walgak. Ɣöö yɛn cuarɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ future leaders, ciɛ future dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West. Cuarɛ jɛ näk kɛ kui̱ cärä kɛnɛ kui̱ kä ɣöö yɛn mi lät yɛn ɛ kui̱ yɛn. Gaat ti kɔn ti näk yɛn kɛn tämɛ kɛ buɔth thilɛ ram mi bikɛ luäk, ca kɛ bi luäk wur mi cɔal kɛ Wi̱i̱ Ɔ̱lul. Ɛ wur mi cɔal kɛ Gat Nyalɛw bi li̱ew kɛnɛ dho̱l mi cɔal kɛ Macuc Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ kuän mi ba nööŋ kɛ kɛ ɣöö yɛn cia rɔ cɔl kä yɛn nɛy ti cɔal kɛ ji̱ a ci. Thilɛ a ji̱ mi luäkɛ. A jiɛn ɛ cia cu nɛn kuän ɛ dan ɛ ci ben kɛ kɔn ni̱n tëë kɔn tëë ci wä jɔw tëë kɛ kuän mi ci jiɛn ɛ dan mi jiɛc kä Boor. Kɛ tëë dɛn puɔ̱nydɛ humanitarian ci nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ji̱, nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ yɛn ti la luäk kɛ naath ɛ kɛn. Mëë cɛ cop kä wa̱a̱t cua ben käp ama bo̱r jɛn kualɛ cam ɛ kɛn. Kuän ɛ dan ɛ kuɛlɛ mɛ kualɛ ka̱m yɛ bä mɛ kualɛ go̱r yɛ bia luny jɔw ci kuänun cɛ cop mɛ kum Macuc lɛ rɔ lɛ wi̱i̱dɛ cɔɔl ɛ kɛn kɛn Riɛk Ga̱a̱c ca bɛ ɣöö bä kɛn ca naŋ ɛ kɛn. Guɔ̱ɔ̱m mi cɔal kɛ guɔ̱ɔ̱m mi te kumɛ Salva Kiir Mayardit thi̱n ca bɛ luäk kɛ kuän. Ɛ ɣän i̱ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap ti te dhɔn mi cɔal kɛ Akobo West. Cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk. Luɔc yɛ rɛy kä ɣöö kɛ yɛn caap ti cɔal kɛ caap ba i̱ ɣöö ba yɛ kulɛ luäŋ kɛ luäk ɛ commissioner du. Ba yɛ kulɛ luäŋ kɛ luäk ni kä yiëë diit kɛnɛ Walgak kɛ Ka̱y Kui̱ny kɛ bua̱a̱ni gua̱thni diaal ɛ kɔn li̱w ji̱kɛ. Cuarɛ gaat jakä bikɛ li̱w kɛ mi thiɛ luɔt mi lät yɛn ɛ jɛn thilɛ luɔt thilɛ mi bi yɛ luäk thi̱n. Ɛn tämɛ la yɛn a guiy ɛ politic. Ma wee politic ɛ jɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kuɛy lɛ puɔ̱n mi̱th ni nɛy lät ɛ jɛn ɛ kɛ pay ŋuan. Ma te ruac thokdan ɛn tämɛ ci ɣɔw tekɛ nhial ɛ kɛn arbiɛni ti kɔn ɛ do̱n ɛ kɛn duɔ̱mni. Lɔcdun ŋot ɛ kɛ ma ɣɔw jɛ puc ɛ ɣɔw yɛn ba yɛ nɔŋ kuän Riɛk Ga̱a̱c. Ŋot lɔcdun kɛ ma ɣɔw jɛ ɛn tämɛ guiy yɛn ɛ puc ɛ ɣɔw wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kä bɛ yɛ nɔŋ kuän. Kuän bɛ kulɛ ben kɛ ni. Bɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn kän duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ dee ben kɛ kuän jɛ mɔn cia cuɔ̱ŋ ɛ ɛn tämɛ ɣɔw ci nhial cɛ dɛm. Nhial cɛ dɛm. Mi luni ɣöö thilɛ kuän mi a dup mi bi ben. Lakin mi wä yɛn ɣä kui̱ läni bia li̱w kä ba gaat ba kä yɔc te dee dun. Ɛ ɣän i̱ yɛn mi guut yɛn ni duŋ kuan mɛɛdan kɛnɛ wä ba yɛ nɔŋ tɛn ni thilɛ tɛn mi ba kam yɛ. Kuän tɔ̱ nan ca yuɔr piny kä Akobo East mäni yɛn bä te yɛn kɛ budget dan. But mëë ciɛ bɛ run cuɔ̱ŋ nhial kɛ yɛn i̱ ti cɔal kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi lua̱ŋ kɛ yɛ lo̱k commissioner dun. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi lua̱ŋ kɛ yɛ kɛ luɔ̱k yɛn caap kɔn in te kä Akobo West. Ca yɛ luäŋ kɛ luäŋ ni kä Ka̱y Kui̱ny, a wen ni kä Bua̱a̱ni, a wä kä Yi̱i̱ Diit, a wä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Amäni lony ca yɛ bi luäŋ kɛ ma ba yɛ luäc ciɛ mari. Yɛn bɔw diaal kɔn mi go̱o̱r yɛn ni tek gan kuɛ rɔ withdraw kä mi lät yɛn. Kuɛ luny jɔw kɛ kui̱ kä ɣöö ba gaatkun ba kɛ luäk. Ba gaat ti kɔn tekɛ yɛ ba kɛ luäk. Ram mi la dey mi go̱o̱r jɛ ɣöö bɛ la dey. A rɔɔdɛ woyɛ kä Walgak, a rɔɔdɛ mädɛ Maboth Dhɔl kä Wa̱a̱t. Wec rɔɔdɛ kä Walgak ɛ caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Walgak kɛ gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ future leaders ciɛ future dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. A duth a kä duth ala ɣöö kɛn a gaat duth kɛ duɔthdiɛn kä yi̱i̱ diit kä buɔ̱ni kä kac kui̱ny a wäni kä di̱i̱t rɔ. Amäni taŋ nyani. A kä duth kɛ duɔthdiɛn mi ji̱ ram mi ci lɔcdu dɔ̱ŋ bi wur mi cɔal kɛ wur jiäŋ a bi ɛ tɛr ko̱r ti ram mi ji̱ ji̱ ber kui̱. Bi do̱r ala wä jiäk kɛɛl kɛ gaat ti kɔn ca rɛ mɛ ɣöö kɛn bikɛ li̱w kɛɛl kɛ Salva. But cuarɛ gaat ti kɔn cuarɛ kɛ lɛl kɔn te mi cieŋ ci ko̱r wee bɛɛkɛ ciɛ dee wä ko̱r kɛ gaat. Dee kɛ duɔth kɔn gaat ti kɔn. Kän te mɛ riɛk jiäk kɛn. Riɛk jiäk kɛn. Ji̱n puɔ̱nydu kä ruaadä mi wi̱i̱ wä li̱w. Ci bi li̱w ala wä ji̱n bi li̱w kɛɛl kɛ do̱r bi li̱w kɛ puɔ̱nydu kä ruaad ji̱ ram a kɛɛl ɛmɔ. But gaat ti kɔn jɛn do̱r kä jɛn future dan. Ɣän yɛn ɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ West Akobo liɛŋä kä gueyɛ. Wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔmɛ dan pɛɛlɛ ni yɛ. Mɛ jiök yɛ ɣöö yɛn ni puɔ̱nykun ba yɛ moc kɛ ŋa̱t kä kɛ kuän ni ba tɛn ni kun ba kä luɔc jɔw. Thilɛ ram mi ci yɛ näk. Kä laarɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ mi bia li̱w ciɛ maari. Mi dee yɛ nhɔk ɣöö jɛn i̱ ba gaatkun ba wuth kɛn moc kɛ kun. Thilɛ ram mi dee jɛ cɛ dee mec nhɔk ɛn ɣöö jɛn i̱ bɛ yɛ moc kɛ mi cam yɛn kɛ go̱ lia̱a̱dun ɛ jɛn i̱ kuɛl ɛ cam kä Jubɛ. Ɛŋu bia rɔ bɛ jakä duaar. Ti bia lia̱a̱ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c bia ben li̱r kä cɛ yɛ ni already. Mi cɛ yɛ cɔr kɛ buɔth ɛn buɔth ɛn tämɛ bɛ continue kä bɛ yɛ kunä ba yɛ yɔ̱c. So ɣän ba raar kɔ jiɔ yɛ ɣöö thilɛ luɔk bi ben kɛ tëë gat rɔ nya lɛ bi li̱ew ɛnan bi ben lia̱a̱ kä yɛ. Thilɛ ɣöö kuän mi ba nööŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛn pa̱ny kiɛ li̱w ni kɛn kɛ buɔth jɛn wec mi ciɛ nɛn jɛ li̱w ya̱a̱ kɛ dhɔny dhɔny kɛn ya̱a̱ ti kɔn cikɛ ya̱a̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ya̱a̱. Kɛ ya̱a̱ ja̱a̱ni kɛ kɛn gaat ja̱a̱ni ti kɔn ca rɔ loc ya̱a̱ ba det kulɛ go̱rɛ kɛn kɛn jiööw ba kulɛ wä cam kɛ ciöt ya̱a̱ni kɛ kɛn cikɛ li̱w kɛ buɔth. Pa̱nykiɛn kɛn ja̱a̱ŋ te rɔy thokdan a li̱w kɛ kɛ buɔth. A jɛn i̱ cia nɛn cikɛ put thɔr mi cɔal kɛ Pok Tap gua̱n ɛn lua̱k kɛ nɛy dee kɔn dee ci jiɛn kä wuror thi̱n. Ca rɔ wä buɔth thi̱n te mi na̱k kɛ na kɛn gua̱c yio̱w ɛn ɛ kɛn ɛŋu mɔ wɛ kum mi thuɔ̱k ɔ. Dee caap kɛ dee la wee mi put ni kɛn ciëën i̱ kiɛn kɛ duŋ buɔth ɛ kum ɛ buɔth thilɛ mi bɛ lo̱k yɛ. But mi wiaa wä lar ni ɛ walɛ wee ɛn puɔ̱nydɛ Akobo ɛ Walgak dhɔr mi cɔal kɛ Walgak Payam. Mi kula West Akobo. Cakɔ nyuur la ɣöö kɔn kɛ kɔn caap. Ti la caap wa i̱ ɣöö kumɛ kuɛ caam wa bɛ yɛ nɛn. Kuändun jaa ni thok lɛykun. Kuändun jaa thok lɛykun cɛ tuɔk. But thilɛ duɔ̱m mi pɛn jɛ kɛ yɛ kɛ yɛn cia rɔ̱dun moc kɛ riɛk. Ram mi ci rɔɔdɛ ciöl Salva Kiir Mayardit ci rɔɔdɛ buk kɛ riɛk. So yɛn mi go̱o̱r yɛn kuän go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wäl rietdɛ rɔɔdun. Rietdɛ rɔɔdun ɛ wur mi ca moc kɛ mac jɛ mac cuc a wee. Ci mac cuc kɛnɛ dee ni kɛ bi kulɛ ben gua̱a̱th ɛnan. Ba kac kac ti kɔn kula bä kä yɛ ba kula ba bä päth. Ciɛ mari. Ɛŋu mi yɔ̱ŋ yɛ kä ɛŋu mi näk yɛ, ɛŋu näk yɛ jiäk nɔmɔ. Ma derɛ kän cia pɛl cia ŋic kɛ wal i̱ tëë ca wi̱cun cuɔ nyuɔn kɛ kɛn nɔmɔ. Cɛ cu thil Kuoth dɔ̱diɛn mi dee yɛn ɛ car in ɣöö jɛn wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k ɛ dan ɛ lar jɛ ɣöö cuath ɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo West. A da̱a̱k kä mäni ni ma thuri tëë kɔn ɛ ya tɛt piny ɛ kawaay. Cu thil ram kɛl mi dee jɛ car rɛydun. Mi dee yɛn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn ɛ puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɛ gel. Kä gat Nyalɛw bi li̱ew. Mɛ cɛ wä luny jɔw cɛ ŋa̱t dan a wa bɛɛk kɛ ŋa̱t kä kɛl. Ca lɔ̱c ni niɛŋ kun rɛy ŋa̱t kä kɛl ciɛ mari. Tuak kɛl kä ruaadɛ jɛn i̱ ca cɔn kɛ kuɔn bo̱o̱r kä Jɔŋlei. Mi cɛ ben i̱ tämɛ kuɔn cɛ pɛn te dee ma bo̱o̱r jɛn ɛn yɛn ma bo̱o̱r mɛ ruac jɛ yuac jɛ cɛ ŋa̱t dan i̱ ci nɛ i̱ kuäär a lor. Ɛn kuɔn ɛ dan cɛ bi cop. Thilɛ kuän i̱ bi cop gua̱a̱th ɛnan te yɛn thi̱n. Ba cam ni ɛn thɔŋ mi ni ɛ kɛn ɛ ma cuc ŋot i̱ thil bi bɛ liɛm ni kɛn kä yɛ. Ba bä mac ni ni ɛ yɛ kɛn. Ɣän ruacä kɛ yɛ yɛn ca bi kɔn i̱ cal kɛ ca ba Akobo. Yɛn ji̱ West Akobo. Liɛŋä kɛ lɛp a waŋdun mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia tëk. Nyɔkɛ bɛɛrun kɛ käm raar kɛ ɣöö yɛn diaal kɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Ɛ kuän ɛmɛ ci yɛ dee naŋ. Kuän ɛ ca kac kac ɛn bo̱r ɛ ca kac yɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱k. But kuɛ kac ŋa̱cni ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ kuɛ ker. Nyaarɔ kɛ la̱r kɛ kɔn ji̱ kumɛ SPLA-IO ba yɛ luäk kɛ kuän. Kä ba tɛn ni kun ba kɛ nööŋ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak cɛ bi tua̱t ba ŋa thilɛ tɛn. Mi wä yɛn ɛ wä la̱r ɛ wä kɔn ji̱ IO kɛ ɣöö kumɛ ku cam ɣɔaa luäk ɛ IO kɛ IO jɛn i̱ ca dä. IO jɛn i̱ ca dä. Kumɛ a ji̱ thilɛ da̱k mi ciɛ jiɛ. Ɛ jɛn kun a lɛ dä thilɛ ciötdä a ji̱ mi dee mi luäk ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ ku cam ɣɔaa. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱rɛ bä la̱r yɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ West Akobo wä cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk kɛ mi thia̱thia̱. Mi lɛr yɛn ɛ mi thia̱thia̱. Mi lät yɛn ɛ mi thiath thiath. Ala kumɛ jäŋɛ cɛ pëël. Ɛ kumɛ mi thil luɔt thilɛ bɛ lel yɛ. But bɛ thun i̱ yɛ kärɔɔdun in i̱ ti kɔn kualɛ cɔl i̱ nuäärä bɛ yɛ thuk kärɔɔdun. Ciɛ kɛ mi lät dɛn täämɛ. Ɛ mi dɔ̱ŋ diɛn i̱ dee nyɔk kɛ mi laarä ɛ duuk ri mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. Maboth Dhɔl ca ɣɔn ɛ kɛn pan ɛ jɛ wä kɛn. Dee kɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ, dee kɛ wä kä Nyirol County. Gua̱a̱th ɛn an te nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö tekɛ thi̱n. Ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ kä min käp rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ kä Maboth Dhɔl yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ te piny. Ci yɛn ji̱ a i̱ ɣöö cikɛ wä däk piny mëë ca mäckiɛn ca kɛ nööŋ tëëkɛ gaat lɔɔkä. Ti ca mi gɔaa mi ciekɛ mɛ a kɔn lät kä wä nyääk ca la̱t ɛ kɛn. Piny mi bäär kä gaat ɛ kɔn cɔal kɛ gaat lɔɔkä. Tëë ci ka̱p kɛl kɛ mäc kä Maboth ca rɔ wä cun. Mëë cikɛ jiɛɛn ca nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ca kɛ wä jiɛɛk kɛn cikɛ jiɛɛn ci ram ɛ loc luaadɛ kɛ macdɛ kɛ dɛɛkɛ. Kä kɛn gaat lɔɔkä tëë kɔn cikɛ lo̱k ɛ wä kɛ ko̱r kɛ a i̱ ɣöö. Ɛn nɔmɔ cɛ Maboth cɛ däär ɛ nyɔk kɛ pi̱m thi̱n ɛ cäny. Kɛ ɣöö kɛn malicia ni diaal tëë kɔn kula White Army mëë cɛ rol kɛɛliw. Ca dee kɛ käp ciɛ kɛ käp wäl nyääk ɛ wal mäc kä ci ri̱wdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn cikɛ loc löönikiɛn. Cɛ rɔɔdɛ guic ci guwädɛ cɛ kuɛ̈ɛ̈. Guwädɛ cɛ kuɛ̈ɛ̈. Ciɛ dee mec luäŋ kɛ wä bɛ cua̱th kä min te kä ŋa̱t kä. But mi bä kulɛ lar yɛn ni de kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö gua̱th diaal kɔn i̱ te puɔth te thi̱n kɛɛliw cuarɛ jɛ däk. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱dun gua̱thni diaal kɔn i̱ täämɛ. A jɛn ɛn ɛ kukɛ lɛ jakä wä jɛn la ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö ɛn i̱ tuŋ mi wä kɛ wä cuɔ̱th kɛ jɛ ba kathara ba jɛ. Kä gua̱a̱r ɛn te kua̱r diaal tekɛ thi̱n ca ŋa̱c ɛ kɛn go̱rkɛ ni wä dee kua̱r dee kɛ lot riɛk ga̱a̱c cɛ kɛ jiök. Cɛ kɛ jiök mi go̱o̱r kɔn wä bi ko̱r rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ na̱a̱ŋ ram kɛl kä general ti kɔn. A nɛy ti kɔn go̱rkɛ kɛn go̱rkɛ dho̱l mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac, go̱rkɛ wur mi cɔal kɛ Maciwen Kalaŋ, go̱rkɛ wur mi cɔal kɛ Marial Galuak. Mi luni wä jɛn nɛy da̱a̱r ram kɛl mi ca ji̱ kä kɛ. Derɛ riɛk ga̱a̱c wä jakä wä derɛ la vice president kä South Sudan. Dee wä ka̱m kuäärɛ Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ go̱o̱rɛ. A jɛn ɛ nɛn yɛn Maboth Dhɔl lar ɛ jɛ bɛ cop kä köpɛ. Ɛn köp mi lar ɛ jɛ bɛ cop thi̱n. A jɛn thok kɛn ɛ wumɛ nan ɛ la dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. A la dhɔr mi cɔal kɛ Walgak Payam. Kɛ Walgak kɛnɛ Waat nɛn kɛ raan nyuurɛ kä Waat. Nɛn kɛ raan nyuurɛ kä Waat kä Walgak. Ciɛ Akobo min cɔal kɛ Akobo East, West ɛ dan, East ɛ dan ɛ ca kɛ kɔn joc thi̱n. No. So ruac ɛmɔ jɛn ɛn go̱o̱rɛ wä bä la̱r yɛ wä Maboth la wɛ ɣɔn jɛ. Kä mi la wee nyan wä gaa lɔɔkä diaal kɔn te jɔɔdɛ tin derɛ kulɛ kam ni ko̱r ri̱wdiɛn diaal ŋuan kɛn la kual kɛ rɔ. An ci lɔcdä tɛth kɛ kɛn gaa lɔɔkä tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th tekɛ thi̱n cä bɛ lɛ lan ni jɛ. So ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ lär kɔn riet dee mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä wur mi cɔal kɛ, bɛ wä kä commissioner ala duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo mɔ lani. Ambɔl Gaay ni Jɔ̱ɔ̱n Yɔl la kuäär caap. Jɔ̱ɔ̱n Yɔl advice ni nɛmɛ bɛ wä kä ji̱. Ji̱n bi nhɔk jɛ. Mi ci tin diaal kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr nɛy diaal kɔn cikɛ settle. Ɛ ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wä kɛn caap te kɔn cikɛ luny ciëën ɛ kɛ mal kä ca bɛl kiɛn ca kɛ piɛth ɛ kɛn. Kä ci nɛy bäni ku te kɔn te gekä ciɛ kɛ nɛy tin kɔn ca ti ca tuɔ̱ɔ̱m kɛ kɔn ciɛ ŋa̱c bä wä jɛn cikɛ pee wi̱nɛ kä mobilization kumɛ Salva Kiir Mayardit ji̱n wany rɔɔdu. Wany rɔɔdu biɛ go̱r wä ji̱n deri ben kä ber raar. Di rɔɔdu go̱r naath di ber raar, ber raar. Ber raar kuäär bɛ guil caap ku caap mi wac bɛ nɛn ɛ kɛn diaal bikɛ ben kä ji̱. Bɛ coli caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West. Bɛ coli kɛ kuän. Cu caap cukɛ päl ma cuc mi thilɛ cieŋɛ ni nyamal kui̱ jɛ. Mi kua nyuurɛ bɛ tik dee kun nhiɛt ala wä jɛn ni wut lɔɔkä mëë walɛ la wut dɔ̱ŋ lɔw tëë walɛ i̱ ma lɔw dee thiäk ti. Ciɛ wur mi dee caap bi kɔn cɔal kɛ caap ku derɛ kɛ jakä bikɛ bɛ kɛ luäk. Cu caap ku cukɛ päl ya Jɔ̱ɔ̱n. Go̱rɛ wä ji̱n bi jiɛɛn wi̱i̱ kiɛɛr mi ci wi̱i̱ kiɛɛr cɛ settle ci nɛy tëë kɔn te kui̱ yiëër cikɛ thuc cäŋ kɛn diaal. Wany rɔɔdu. Bɛ guil caap kä bɛ ri̱t wutdiɛn kɛ ɣöö caap ce̱tkɛ gaat. Caap mi nɛn te kui̱ mi ca jɛ ŋäc ji̱n ɛ jɛn ji̱ ram mi nɛn ruac kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tekä. Kɛ ɣöö jɛn ji̱ ram mi nɛn ruac kɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ tekä. Jɛn mi wi̱i̱ wä cop rɛydiɛn ɛ ba ji̱ nɛn ɛ kɛn ɛ cäŋ cum ni ji̱n kä kac kui̱. Biɛ nɛn kɛn diaal ba rɔ di̱t kɛ kɛn man ni kɛn kɛ cuɔ̱c nɛn tekɛ thi̱n. Ɣän cä ji̱ kulɛ bɛl kɛ ɣöö kuän ciɛ cɔl. Mëë ben kuän ɣöö bɛ ben cäŋ ɛ danɛ bɛ cop kä West Akobo ciɛ duundu. Ɛ ben ɛ danɛ ci ben kɛ kä ci jiɛɛn ɛ kɛ kɛ ruac ɛ ca kɛ wi̱cdiɛn ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Ka̱a̱cni Riɛk Ga̱a̱y ɛ kɛn i̱ thuɔ̱k. Lakin ɛ tämɛ guic nɛn ɛ guic ɛ jɛ Jɔ̱ɔ̱n ci kɛn ɛ ku pay liŋ ɛ tämɛ kä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ la nɛy ti ci cuuc. Ji̱n wany rɔɔdu ber kä payam kɛɛl kä payam ti kɔn ɛ te raar bɛ duɔl kä naath thi̱n kä bi kuän biɛ ben cɔl. Bɛ col i̱ ca bɛ col i̱ kɛ kuän bi kuän bɛ ben kä kɛ. Ba kä ben ka̱m raar i̱ li̱en nan tekɛ thi̱n ɛ ca kuk kä ci li̱w. So na ma jɛ nan dee ka̱m ji̱ a ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yɔ̱ɔ̱n Lul. Ko a ko bɛ thilɛ commissioner da̱rä. Ji̱n commissioner kɛl ɔ ni ji̱n. Akobo County ɛ duŋ a i̱ ɣöö. Dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ɛ duŋ a i̱ ɣöö. Yɛn kua̱r da̱ŋ rɛw yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔth. La dee bum kɛ ku caap tin kɔn i̱ cɔal kɛ caap dho̱r ikun da̱ŋ rɛw ti. Ɛn tämɛ West Akobo kɛnɛ Nyirol County cu ji̱kiɛn a kɛn gaat ti kɔn i̱ ciɛn ɛn tämɛ go̱rkɛ ni wä bikɛ luɔc jɔk yiëër. Kɛ jɔk yiëër kui̱ mi ci kuäär ala commissioner dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol cɛ lat ɛ cɛ lat thi̱n wal mec ca nɛy diaal ca kɛ ciöl kuän but nɛy diaal ŋuan nɛy ti kɔn te raar. Luɔyɛ wi̱c jur raar kä bia kuän bia bɛ ciöl caap yɛn commissioner dhɔr la nyin a i̱ ɣöö. Kuɛ continue kɛ jɛn bia lät kɛɛl kɛ caap. So ruac mɛ jɛn an dee la̱r ji̱ wur mi cɔal kɛ Macoc Tuɔ̱ɔ̱m mi wä jɛ waŋ a i̱ wä ci ben nyin gua̱n ga̱a̱n. Kɛ kuäär mi cɔal kɛ kuäär caap ɛ jɛn kuäär jɛn gua̱n ga̱a̱n. Mi wä jɛ waŋ a ji̱n Jɔ̱ɔ̱n bɛ rɔ mat kä wa̱a̱t rɔ mat kä wa̱a̱t. Kä mäni ɛ caap diaal ɛ kɔn bikɛ rɔ diɛ ri̱t. So nɛmɛ advice mɛ wee kä kuäär kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ diaal. Ɛ ɣöö mi thiec mɛ liɛŋ jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Cuarɛ caap tin kɔn te kä West Akobo cuarɛ kɛ päl ya. Bia kɛ pɛth kä jɛn bia kɛ bi ciöl kuän kɛ ɣöö kɛn kɛ nɛɛkun. Thilɛ diɛn ram mi la raan a ji̱ lakin ka yɛ wal mec kɛ ɣöö kɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä raan mi cu jɛ la tɛɛkɛ ti ŋuan ti la jekɛ. Tɔ ŋuan ɛ tɔ̱ te cɛ ji̱ tɔ̱ mi tɛɛkɛ ram mi ci ben kɛ kui̱ kä wä lar ɛ jɛ bɛ mi̱eth bɛ jiɛ la gua̱n gatdɛ la kɔɔrɛ kɛ ɣöö bi gatdɛ mi̱th. Nɛy diaal tëë kɔn ɛ kɛ nɔŋ i̱ tëë lat kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ thuɔ̱k ka̱n Riɛk Ga̱a̱c kɔn ŋi̱i̱c tämɛ Riɛk Ga̱a̱c ca ku pay ŋa̱c. Riɛk ŋäc kɔn diaal ɛ wä thil ram nhɔk jɛ rɛy lɔkä mi naan. Riɛk Ga̱a̱c ko̱ thil ram mi nhɔk jɛ. Lakin mëë cɛ ben ala wä jɛn ca nööŋ ala gabana dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei thilɛ kɔn choice. Cuɛ ben rɛy kä jɛn bɛ ben nän kɔn. Nɛy diaal tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ Riɛk Ga̱a̱c ɛ kɛn bi ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ni tekädɛ ni mi kuɛ tey ni ciɛŋdɛ thil ram mi nhɔk Riɛk Ga̱a̱c. Rɛy lɔkä mi nan kɛɛliw thil ram mi nhɔk Riɛk Ga̱a̱c. Palɛ wä la jiök kɔn ama bo̱r banɛ wä i̱ banɛ jiɛn i̱ banɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. I̱ banɛ wä kä Lɛr. Lɛr County nan thilɛ ram mi dee jiɛn rɛy lɔkä mi nan i̱ bɛ ɣöö thi̱n ala wä jiɛn i̱ bɛ wä capdɛ. Ba dee dhɔran ko̱ dhɔ Nuääri. Kä wur mi cɔal kɛ Riɛk Macar ɛ wä ca dap kä Lɛr County ci jɛn guɔ̱ɔ̱r kɛn jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɔ jɛ nhɔk ɛ ca bial kä gaŋ ɛ tëkdiɛn. Riɛk Ga̱a̱c thilɛ ca wecdiɛn ciɛ gaat gua̱n ti cɛ gaŋ. Näŋɛ ni gaat gua̱n ni ciaŋ. Näŋɛ ni caapkɛ. Jɛn ɛ kuɛ wä nöŋ ni gaat ja̱a̱ni. Cua gua̱n thuuni kɛ bä nääkɛn. Cua ma thuuri dhɔaarɛ bä dääkɛn. Cua duel wal kɛ cua kɛ bä dääkɛn. Ci Riɛk Macar ɛ dee la̱t. Kɛ Riɛk Macar ŋäc jɛ gɔaa wä jɛn. Ɛ cap mi ca dap dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr County. Ɛ Lɛr County mɔ duŋ thil wä ca dap thi̱n cɛ dee wä kä Jinub. Thilɛ ram mi nhɔk nɛɛkɛ mi dee naath tin kɔn ɛ na̱k kɛ naath dee kɛ nööŋ bia wiaa na̱k naath. Cɛ dee wä tekɛ gɛm kɛ gat dhɔaar dɔ̱diɛn mi lar jɛn i̱ ti rɔ kɛ nɛɛkä nɛy tɔ̱tɔ̱ ti cɔal kɛ Lɔw tɔ̱ lar Riɛk Macar ɛ kɛ nɛɛkɛ. Ko päärä kɛ kɛɛl kɛ ji̱ Lɛrä ŋäc jɛ kɛ nɛɛkä ŋäc jɛ jɛn do̱rɛ ŋäc jɛ do̱r Nuääri ɛ duundɛ. Kɛ wä cɛ ciaŋ thɔl ro̱l Nuääri cɛ kɔn bä bɛ moc kɛ hatred kam ni kɔn kɔn Nuääri bia kɛ bia kɔrä kɛ wä ŋä lɔa. Thilɛ lɔa mi näk na mi dee guɔ̱ɔ̱r. Ba guɔ̱ɔ̱r lɔa mi lar jɛ ɣöö na te Nuääri. Mi ŋäc jɛ ɣöö ŋän ɛ raam mɛ mi wee li̱w kä dhɔr mi cɔal kɛ mi wee wä li̱w dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. Ɛ raandä i̱ ruun bi buɔ̱ɔ̱t kä bikɛ wä piny. Buɔ̱ɔ̱t kä bikɛ wä piny mi wä nɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn ɛ gat Jinub Sudan mi dɔ̱diɛn a bi buɔ̱ɔ̱t kä bikɛ wä piny. Kɔ am cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ Nuäär mi dee päl ɛ cäŋ ɛ Nuäär ji̱ käny. Mi cuŋ ɛ ca dee päl kä ben ti wä kɛ wur ji̱ käny. Lat jɔɔr. So Riɛk Ga̱a̱c puɔ̱nydɛ cɛ thal i̱ ciɛ mani cɛ la̱t ni kä rɛy thac cɛ kɛ kɛl kä Riɛk Macar laarɛ jɛ kɛn i̱ ci ri kɛ na cakɛ dee kɛl kɛ tëkdiɛn. Aŋa̱a̱diɛn mi dee nhɔk. Mi cɛ pay tuun te mɛ Riɛk Ga̱a̱c tëëkɛ jɛ ni wal ni mëë tëëkɛ cu malɛ Sudan cɛ duɔth rɛy ni wal kɛɛl kɛ ŋa̱t kä kɛ dumieth cɛ cuuth ni kuän. Ɛn te mɛ mëë cɛ lɛ ni bɛ rɛy kä Jinub Sudan cɛ bɛ cuuth ni kuän thilɛ mɛ ci Riɛk Ga̱a̱c ɛ la̱t. Mëë cɛ wee lɛ di duɔ̱ɔ̱rɛ jɛ nɛ cɛ cuɛ duel wal cuɛ wä cuŋ rɛy ja̱a̱n buɔɔr. Kɛ ɣöö kɔ gaat buɔɔr wur mi cɔal kɛ Makuac Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ wee jɛn ba ŋa̱c ɛ kɛn i̱ gat Jɔŋlei. Ɛn Jɔŋlei cɛ da̱a̱ Jɔŋlei baŋ thilɛ dhɔr nan cɔal kɛ dhɔriɛn. Thilɛ mi cɛ la̱t kä kɔn. Kä thilɛ gat mi gaŋɛ. Kɛ kɛn gaat ɛ tɔ̱ rɔ̱ɔ̱n ti mi li̱w ni kɛn tɔ̱ kä dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. But kɛ mi yɛn ɛ kɛn ciaŋ kä Jinub Sudan kɛ duundɛ. Ɛn ram mi ciɛ dee ko̱r rɛk ɛ cieŋ ci wä nhiamdɛ la lunyɛ ji̱ gaat juri kɔ ji̱n ba ji̱ wä käp. Ci Riek Machar dee la̱t cäŋ ca kuɛth ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri cɛ dee wä gɔany. Mi luni ɣöö ca ji̱ leny ji̱ ri ga̱a̱c ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. A jɛ ri thɔni ci dee mi jiɛɛn kɛ gaat lɔkä bikɛ wä kä lɛr kɛ ɣöö lɛr ɛ dhɔriɛn kɛ ɣöö jiɛn ca lɛr ri kɔn ca dap thi̱n ca kɛ dap kä lɛr kɛ ɣöö bikɛ cieŋ thi̱n a jiɛn mun ɛ cieŋ thi̱n. Lakin mun ɛmɛ mun lɔkä. Ba Riek Machar support thi̱n kɛ ɣöö jɛn laarɛ jɛ ca kɛ bi nä. Gaŋä lia̱a̱diɛn. A jɛn kulɛ tekɛ jɛ kä thi̱n ji̱ ruac na. Tekɛ thi̱n ji̱n kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn kɔn a kä nuɔ̱ɔ̱rä bi ji̱ kɛ diaal bikɛ tieŋ. Ɛn kɔn a kä Jinub Sudan bi ji̱ kɛ diaal bikɛ cieŋ free. Lakin ram mi ku pay ni jɛn fight kɛ interest dɛ. Ɛ go̱o̱rɛ ni kuändɛ. Kuän dhɔaar ram kɛl la ɣa̱l mi ca thal kuän. Cɛ kɔn diaal dee luäŋ ni gaat kɔn ni ɛn pa̱ny gaat ni tiɛɛni ti lueth. Ti ti thiin man ni kɔn. Ca kɛ dee luäŋ ɛ dhar dhɔaar kɛl kä nuääri. So wut kuan, wut dhar kɛl cɛ ni diaal cɛ kɛ dee luäŋ bɛ kɛ ruɔn. But wur mi tekɛ dhar dan diɔk dee ni diaal dee kɛ luäŋ mi dee kɛ ruɔn. Gem ni lat kɛ wur mi cɔal kɛ Mabor kɛnɛ Riek Gai cɛ bi wak rɛy lɔkä kɛ ɣöö kɛn. Kɔn ci kɔn tɛɛr i̱ ɣöö Riek Machar i̱ gat dɔk ku kɔn gaat lɔkä lɛ päl kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ba kɛ wä support kɛ ɣöö jɛn i̱ kɛ gaat i̱ lo̱k kɛ kɛ ɣöö kɛ i̱ kɛ lɔw. Lo̱k kɛ kɔn na̱k kɛ naath kɛn. Kän kɛ ben kä kɔn a ba kɔn bɛ nyuɔ̱th mɛ ciek mɛ ca nyuɔ̱th kɔn Riek Machar. Kän kɛ ben kä kɔn a bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn a ba lar bikɛ li̱w kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ga̱rä ti kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Raandan ɛ tämɛ kɔn lɔw mi dee nɛy diaal ɛ dee kɛ nyuur nhiamdɛ cuɔ̱ɔ̱ny. Dee na bɛ nyuur nhiam gat wec duel ni tɛ. Kɛ ɣöö gat wec duel cɛ tekɛ dääk kɛ gaari jɛ mɔn ɛ tämɛ cuc ɛ gaat ka duari. Kä mi cuc ɛ jɛ ɣɛ duun nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ ca̱a̱t kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar kä thok duëë lɔkä. A ji̱n tekɛ jɛ dɔɔrä ma tɛɛ dɔɔrä thilɛ kumɛ dee mi go̱o̱r a gɔlä cäŋ bɛ kɛn kumɛ Riek Machar ni walɛ. Kä cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ woc kuanyä dee gat wec dee rɔɔdɛ mat thi̱n cɛ dee tekɛ gem. Jɛn a kulɛ tekɛ riet dee lar cuɔ̱nyɛ. Cuɛ na jiö luaam i̱ jɛn i̱ cuŋ jɔɔdä kɛ duŋ kä ɣöö ɣɛy i̱ te nɛy kɛ tɛr kɔn Riek Machar cɛ wä cä gem ni ɣän a gat gua̱a̱r jiɔn a gat gua̱a̱r nanana ku gat gua̱a̱r lɛ lo̱k. La lar jɛn nɔmɔ gat duel. La gat duel na ɣä jiök ɣöö cä jiön a gat gua̱a̱r ɣöö jɛn i̱ dee nääŋ ɣän. Cɛ wee gat gua̱a̱r ca dee nääŋ ɣän jiön i̱ jɛn nanana i̱ ti nak kɛ nɛ kɔn. Ciɛ jɛn. Mi luɔt ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛn te mɛ ram nan dee ŋi̱i̱c kä la gat lɔɔkä mi dee nɛ nyuur nhiamdɛ kɔn caap lɔɔkä gat wei. Ci ma ram kɛl kä yɛn te kɔn te kä Jubɛ. Kɛ yɛn te kɔn te kä Jubɛ ciaari cuɔp kä ciaari nyuɔ̱ɔ̱k kɔ ɣöö näk yɛn nɛy. Ci ram ba käp kɛ buɔ̱m mi dee mi jiök ɣöö bia kɛ bia wanɛ bia bi na wä kɔɔru. Cɛ bi tuɔɔk. Thilɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl bi na juɔcnɛ kä lɛr. Ci nɛy bi wä kä lɛr kä ci lɔw bi wä kä lɛr gat dhɔl Mabor. Duundɛ ɣöö Mabor bɛ li̱w rɛy lɔɔkä. An bi lɔw ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n lual bi kɛn a i̱ ɣöö lɔ support rɛy lɔɔkä. Kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö ci kuäärä ca ɛ dap kä lɛr kärɔa. Dee tuɔɔk bä run dee kuäär ben rɛy lɔɔkä bä mi dee ɣa̱c ɣöö dee na dee kɛ lead. A ɣöö ci ɣöö tekɛ gat lɛr ɛmɛ bo̱o̱th na walɛ kä party a i̱ ɣöö. It doesn't mean a ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee nɛy diaal dee kä ɣöö dhorikiɛn dee na ɣöö kä lɛr county kɛn. Dee na wä cieŋ thi̱n kɛ ɣöö ci gat lɛr a ca kuäär. Thilɛ jɛn ɛmɔ känɛ mɛ i̱ tuɔɔk kɔn diaal kɔn nɛy ti diaal ɛ ti̱i̱t kɔn kuanɛ a i̱ ɣöö support kɔn South Sudanese 1964 kɛn diaal ɛn raan dee ruëëc. Kä ɣöö ci raan cɛ ruëëc ciɛ jɛn ɛ ba cu ɣööni party a i̱ ɣöö dhɔrun. Te kɔn kɛ dääk kɛ ji̱ lɛr ɛ kɛ ɣöö kɛ ca bi ciek kɛ kɔn yɛn i̱ ti kɔn bä te raan kɛ choice mi la lar kɛ jɛ i̱ cikɛ wä kui̱ thil bä te kɛ choice. Yes. Dee nɛy ti kɔn nhɔk kɛ Salva dee kɛ wä kɛ ɣöö kɛ ca. Dee nɛy ti kɔn nhɔk kɛ Salva dee kɛ wä kɛ Salva kä dee nɛy ti kɔn nhɔk kɛ Riek dee kɛ te kɛɛl kɛ Riek. Kɔn Riek ciɛ kuäär yɛn kärɔa. Ɛ ɣöö ca dapɛ kɛn ciɛ cɛ lun ɣöö derɛ yo̱ buɔth kɔɔrɛ ɣärɔ. Kän yɛn liɛŋ ni jɛ nɔmɔ. Ji̱n gat dhɔl i̱ Mabor kän yɛn liɛŋ ni jɛ. Kän yɛn ɛ liɛŋ. Thilɛ kɔ gat lɔɔkä mi dee mɛ i̱ liɛŋ ɛ lɔw ti kɔn mi gɛr ɣöö lar yɛ li̱w kɛl ɛna. Kɛn diee lɔɔkä tin tho̱o̱k diaal kä tɔ̱ li̱w dɔɔr yɛ mi te gat wec duel ɛ diee lɔɔkä. Cuɔ̱nyɛ wut lɔɔkä. An ci cuɔ̱ny cɛ mac lɛ bi ka̱n jɛn ɛ kulɛ tekɛ ko̱r ɛ cäŋ ɛ dan mɛ ya wee tuum yɛn gɛn ɛ yuar ɛ wee kuɔ̱ɔ̱th ɛ kɛ. Cu yɛn wee kuɔ̱ɔ̱th ɛ kɛ ji̱n Mabor Dhɔl. Mëë cua yɛ kul wee yut tin thar yiëër. Gua̱a̱k ɛ ca yɛ wä ba̱ny dɔɔr thi̱n ca yɛ wä divorce ɛ cɔwdu ni wut in cɔal iŋa̱t kä. Ɛ wut in cɔal i̱ Wulony, Wulony inan dee raan kuɛn. Cɛ raan dee kuɛn kä cuɛ ci kuɛn. Mëë ca yɛ wä divorce ɛ wut mi cɔal kɛ Wulony cu ri wä ri̱i̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mëë ci ri̱i̱ŋ kɛ Salva Kiir Mayardit cuɔ̱ny jaa dɔɔr Manasa. Kä cuɛ ni diaal tëë kɔn tëë cɔal kɛ gat lɔɔkä tëë te kui̱dɛ. Cuɛ kɛ jiö thilɛ ɣɔw kumɛ dädiɛn. Mi cɛ tekɛ ko̱r mɛ ya tɛɛr kɛ ciöt a i̱ ɣöö manɛ rɔ̱dan rɛy thilɛ pa̱a̱t mi dädiɛn mi go̱o̱rä gölä thilɛ ŋa̱ kuäär mi go̱o̱rä mi gɛr ɣöö bä ɣöö riɛ. Gan Jinub Sudan ka̱m raar. Nɛɛkɛ tëë kɔn tëë ca rɔ ma rɛy tëë tɛɛr kɛ ko̱r rɛy lɔɔkä mäni ɛ ma jɛ di̱t ɛ dan ɛ ku naalɛ mɛ col gaat 2013 dhɔr mi cɔal kɛ Pajut ɛ macdɛ. Ɛn cuäny. Ɛ macdɛ. Kä duŋ mi cärɛ mi tëëkä mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ ni jɛ cäŋ ɛ pan mɛ cɛ lɔcdun cɛ tɔ̱ŋ kɛ wä nyiir yɛn gar guurun ni Riek Macar kä kɛ yɛn nuäärä kɛɛl. Derɛ nɛ kɛ jiɔ nyuɔ̱ɔ̱rä kä derɛ kɛ jiɔ ya̱dä kä mac kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö kɔ kɛn cikɛ gaak kɛn Riek. But cɛ gaakdiɛn kɛn Riek cɛ jakä kɛn a rɛw. Cɛ gaak nuäärä cɛ kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ gaak nuäärä ti derɛ ni kɛ ko̱r. A jɛ raan ɛn ɛmɔ kä jɛ ram mi la guɔ̱r kɛ ji̱kɛ. Mi lät ɣöö jɛn cäŋ min cɛ dɔŋ ɛ ko̱r la kɔn lɔw ti dɔŋ nɛ lɔcda ɣöö jɛn ɛ gatda. Dee gat ruec ni lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee pa̱a̱r kɛ ram mi ci cuuth ni kuän. Yɛn diaal kɔn i̱ cia kuän cuuth kä Jubɛ. Thilɛ kɔ ram mi dee kɔ mec luɔth. Thilɛ kɔ ram mi dee kɔ mec luɔth kä thilɛ kɔ ram bä kɔ mec guɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛn cia cuuth ni kuän mi cual kɛ cam yɛn i̱ jɛ cia guic ni lɔw. Thilɛ kɔ tɛr kɛ gat ruec duel dämɛ te nɛy kɔn nɛy ti diaal ti cäŋ ram mi te kui̱ ɣa̱c ɣöö kɛn diaal kɛ gaat wuni da̱a̱r rɛw ti nhɔakä rɔ̱diɛn. Thilɛ kɔ tɛr kɛ gat ruec duel cuɔ̱nyɛ wutda. Kɛn party SPLA-IO Kitgwang te gat ruec duel thi̱n kɛn SPLA-IO te piny Riek Macar thilɛ kɛ tɛr kɛ kɛn. Gua̱cni kɛn gua̱a̱ lieth mëëdan ɛ cuɔ̱nyɛ nɔnɔ ɛ riek inɔ. Cuanɛ näk lanɛ jɛ kɛ mal. An ruac yɛ dan ɛ lat ɛn täämɛ ɛ jɛn ci pɛn guäthdɛ. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö la̱rä yɛn diaal lär yɛn ɛ ti diaal ɛ kɔn ti lar yɛn ɛ bakɔ jiɛɛn i̱ bi nɛy wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ bi nɛy wä kä lɛr ci na bi wä kä lɛr. But bi nɛy ram mi go̱o̱r jɛ wä bɛ rɛy lɔkä mi nan bɛ dä bakɔ nä. Kɛ ɣöö ŋuan ni nɛy kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n kä bi nɛy bi̱i̱ ba bi nɛy cɔl i̱ bi̱i̱ ba rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ party SPLA-IO mi wee wä tuɔɔk run bi wut lɛr ɛ ben piny. Dee wut lɔkä wä thi̱n bä derɛ ruac derɛ a kuäärɛ. Dee wut ji̱ käc ben bä run bä derɛ a kuäärɛ. Ciɛ jɛn. Ciɛ party mi ca dap kä lɛr. Ka̱n a dap kä lɛr, dap kä na puɔ̱ny Riek Macar mi bo̱o̱th ni na. Kä deri na bo̱o̱th bä ji̱ ram mɔ. So ca nɛy bi ca wi̱c a bi bɛ nyɔn a nɛy ti thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn ko̱ ram mi ruac kɛ thok duëël. Ram mi la ruac i̱ duëël maar ŋän kä ruaadä. Jɛn thilɛ mi ŋa̱c i̱. Ci nɛy ti ŋa̱c kɛ ŋɔa cä kɛ dee ruac. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn a bek kɛ ŋa̱t raan a lar yɛn ji̱ Walgak wä yɛn a carɛ. Kuɛ waŋdun kuɛ lɛp. Wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok ti diaal kɔn te kä Jubɛ kɛ cam jiɛc kɔn i̱ tin ba lɛt kä kɔn ɛ kɛn. Cikɛ lɔw, cikɛ ŋot ala lɔw kɛ lɔw tin nyuan tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ mi̱eth kɛn te kä Jubɛ. Ciɛ jɛn. Kɛ nyuan ti kɔn te kä Jubɛ. Thilɛ mi tin ba lɛt kä kɔn ɛ kɛn. Kɛn cam jiɛc ti kɔn te kä Jubɛ. Go̱o̱r raan ni kuändɛ. Te raan ni rɔɔdɛ position. Position kuec lɛ wä jiäk aŋa, jiäk jɛ näk caapku. No̱o̱ŋ ni ŋäc caap ɛ Salva. An ci Riek Gai wee dɛt ni cäŋ a cɛ wä rɛy la wee jɛn cɛ la governor, commissioner, cɛ wee dɛt cɛ pɛn thi̱n. Thilɛ kɔram bi nɛ yɛ liŋ. Thilɛ kɔram bi nɛ yɛ liŋ. An mi wee kɛ wä töl ɛn puɔ̱nydɛ ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wee kɛ wä töl. Bi riaw ni yɛn yɛn nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. La nɛɛni jɛ la tɛlɛ yɛrɛ ni ciaŋ i̱ Maciwen wi̱i̱ thil gɔm wä Maciwen thi̱n. Thil gɔm bi Maciwen wä thi̱n. Bakɛ te ni rɛy lɔkä mi naan. Thil gɔm bɛ wä thi̱n Maciwen. Gar kuëër bɛ näk ni rɛy lɔkä mi naan. Bɛ jiök lɔkä näni jɛn wur naan bɛ kɛ näk jɛn. Kɛn na Bol Cuɔl ya, Bol Cuɔl ya kuac ba yɛ näk kɛn. Tin waŋ i̱ kɛ na̱k kɛ Riek Gai Kok. Jiök kɛ naath kɛn i̱ kɛ na̱k kɛ. So ruac mɛ jɛn ɛn go̱r ɔ ba la̱r kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛɛl ɔ Nuäär bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɔa mi li̱w kɛɛl kɛ lɔw. Lɔa mi li̱w kɛɛl kɛ lɔw mi tɛk kä Kitgwang, mi tɛk dhɔr mi cɔal kɛ, mi tɛk kä Sua. Kä ŋäc jɛ ɣöö li̱w kɛɛl kɛ lɔw. A jaa thi̱n ɛ kɛn ɛ wä kɔr kua̱n. A raanda jɛ ram bakɔ guŋ run. An ɛ kɛn i̱ kɔn ɛ ba rɔw ma̱a̱t run. Jɛn ɛ tɛk rɔɔdɛ cäŋ ɛ dan mɛ ci gat duel ni gat wec cɛ na jiök ɣöö nɛnɛ. Thilɛ kɔn mi dɔ̱diɛn mi liep kɔn. Yɛn gaat diaal kɔn cuŋ kɛ wanɛ mɔ ti cɔal kɛ ji̱ Kitgwang ɛ. Thilɛ mi ɣa̱l ɛ Kitgwang gölä kɛ ɛ ɣöö gölä. Wiaa rɛy. An nyieenyɛ kɛ kɛ. Jɛn ɛ cu tekɛ mëë di̱t ɛ dan ɛ cu rɔɔd wä lat kä Pajut. Mëë cua gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cua pek gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan ɛ col. Kuɛ na kɔn gaat ji̱ nɔc lɛɛkä. Thilɛ lɔŋ ɛ yaŋ ɛ dap, caŋ ɛ dap ro̱l Nuɔ̱ɔ̱ri. Cu bo̱r cäär in di̱i̱t ɛ dan la mac in bum ɛ dan ɛ cɛ no̱o̱ŋ na cuɔ̱ny. Cuɛ gaat ja̱a̱n i̱ guär man ja̱a̱n i̱ man yɛn tɛmɛ riwdiɛn diaal jɔkdiɛn ɛ kɛ röök. Cuɛ kɛ riöp. Cuɛ cuɔ̱ny cuɛ kɛ luɔ̱ny ŋa̱t ɛ kä. Cuɛ röm. Kɛnɛ däman Riek Macar. Ɛŋa bikɛ luäŋ dääk ɣöö ca bi luäŋ dääk. Jɛ ram a thuɔ̱ɔ̱n nɔmɔ raan mi gak kɛ dämuɔɔr kä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ dämuɔɔr. Mi ci mi näk yɛ wä ben bia wä nyuur la gat cikɛ jɛn wur in thuɔ̱ɔ̱n a jɛn wur la guɔ̱ɔ̱rkɛ. Wun da̱r rɔ̱t ci nɛy dee mɛ jiɛn kɔɔriɛn. Wur mi cɔal kɛ Riek Macar ɛn gat rɔ̱ i̱ ben nɛy bi jiɛn kɔɔriɛn kɔn Nuääri. Ci nɛy bi jiɛn kɔɔr cuɔ̱ny ciɛn jaak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Macar. Kɛ ɣöö li̱w kɛ la Nuääri. Bi jiɛn i̱ cam jiɛc diɛn na ma bo̱o̱th dhɔli kɛ kɛn kɔn bi jiɛn. Wur mi cɔal kɛ wä nyääni kɛn kɔn bi jiɛn. Wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱r cieŋ kɛ kɛn bi jiɛn mun lual. Cäŋ bi raan bɛ tëk bä ŋot i̱ still bä run gua̱a̱ wac wä yeth thi̱n kɔ yɛn diaal kɛ yɛn ya̱a̱t man ja̱a̱ni. Kɔ yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, yɛn kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni. But kɛ kɔn diɛl Nuääri kɛ kɛn kɔn Nuääri cɔal kɛ Nuääri Nuääri ɛn luɔth kɛ wur jäŋ. Yɛn ja̱a̱ŋ ja̱a̱ni kɛ yɛn ti kɔn bi wä cuuc gua̱a̱ mɛ ben cäŋ bi raan bɛ tëk bi tëk bɛc bä. Kɔ thilɛ dhɔrun cɔal kɛ ciɛ nu la raan rɔɔd a liak kɛ jɛ ciɛ ma la ta̱a̱ la cia rɔ nyiman wuni. Ɛŋä nyiman wuni Nuääri diaal. Mi cä wä dhɔr mi cä wä thi̱n ca ŋä dee luɔc thok kä cä dee tɔ̱ɔ̱c raar. Diɛŋä jɛ yaŋ dɔk tɔ̱ɔ̱cni dee damaar kɛ rɔɔd a wee rɛy köli̱kɛ dee wä tɔ̱ɔ̱c kä Bentiu dee tɔ̱ɔ̱c dhɔr mi cɔal kɛ röl ji̱ käny dee tɔ̱ɔ̱c kä Pangak. An kä ji̱n. Dee di cieŋ a kɔɔt kɔɔt kä dee di cieŋ ni gua̱a̱k kumɛ kɔ mi ci wä wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱c kɛl kɛ cap dee yinä. Kɔ ji̱n betrayer. Rol Nuääri. So la̱rä jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ jɛn plan ɛn ɛmɔ kɛɛliw kä wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl. La̱t kɛ jɛ kɛn kɛn Riɛk Ga̱a̱c Kok kɛ go̱r kuäärä. Cikɛ Nuääri tin kɔn ɛ cɔal kɛ Nuääri kɔn yɛn caap ti kɔn te kɔɔriɛn. Luɔ̱nyɛ jɔw. Ni dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County luɔ̱nyɛ jɔw. Ɛ yɛ ciöl kɛ kuän ɛ commissioner. Duŋ Nyirol a yɛ ciöl ɛ kuän. Luɔ̱nyɛ jɔw kä Akobo West. Nyaarɔdun kɛ la̱r. Wee cakɔ bath ba yɛ bi ciöl kuän kä ji̱n Jɔ̱ɔ̱n Wany rɔɔdu. Wer jiɛc ni wi̱i̱ kiɛɛr wer cäŋ. Wer kä West Akobo. Wä guil ji̱ kɛ bikɛ wä nɛn kɛ waŋ wä nɛn kɛn ca i̱ bi na kɛn. Bikɛ wä ciöl kuän wi̱i̱ kuän wä cɔl ɛ bɛ ben mɛ ci bɛ gua̱a̱n an ba kä nöŋ tɛn ni ti tɔ̱r kɛ thi̱n. Biɛ nɛn ɛ la wä thilɛ mi cɔal kɛ a ji̱ mi bi liŋ. A ruac kɛɛl tɛ lɔc mi dee yɛn wee kä dhol duŋ ti nan ci ruac. An ci lɔc cɛ kɔ dhɔl Akobo. Dhol duŋ ti nan ci ruac an lar jɛ ɣöö nɛnɛ ɣän. Cɛ kään. Gat nan ca käp mɛ käp kɛ. Ca käp ɛ wut jäŋ a cɛ nöŋ dhɔran. I̱ bɛ bi nyieeny kɛ na cuɛ bä kään ɛ i̱ gat mani. Lat ti kɔn ɛ lat ɛ mɛrɛ kɛ liŋ bɛ yɛn ɛ ti diaal kɔn ti kɔr ja̱a̱n. Mɛrɛ nyuur ɛ bia kɛ liŋ. An dho̱l ɛ nan ɛ ji̱n kuɛ a ciɛ lar ca guur ca nɛ kɛ 2013 kɛ 2015. Ca wä nɔ kɔr gat ram a ca̱a̱r gua̱a̱th ɛ dan ɛ wä kɛ luɛŋ thi̱n wä diɛn dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Ɛ ji̱n kuɛ a gurä thi̱n bi̱i̱ na. Ɛ ji̱n kuɛ a bi wec Nuäärä biɛ dap gaat ji̱n wur mi buŋ wur mi ko̱k ko̱k ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lar kɔn ci lat. Kɛ ɣöö tɛɛkɛ mi te rɛydu mëë te rɛydu jɛn ɛ päl ji̱. Cuɛ jäkä nɛy ti. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö Nuäär. Ka̱pkɛ jɛ ko̱ jɛn. Bɛ nɛɛkɛ bɛ kä bɛ nɛ puath kɛ ni jɛ kɛ tit. Duŋ mi cirɛ mi tɛɛ rɛydu ni luɔt ni jɛ ɣöö bi Nuäär bɛ nɛ ci dee kään. Derɛ ji̱ jay nɛy tëë kɔn tëë kuay ilɛ bä tëë la laŋ kɛ naath ɛ kɛn. I̱ kɛ ɣöö ŋäni i̱ kamɛ jɛ kɔ bakɔ jɛ bä nä. Ɛ ji̱n wä Nuäärä. Ɛ ji̱n wä Nuäärä mɛ bi gua̱a̱th ɛ danɛ te guur thi̱n bi ɛ lät ikä. Bi jiɛny kɛ tëë ro̱l guur ɛnan kɛɛliw. Ciɛ larä kɛ lɛp duŋ ŋäni mɛ pen ŋäc jiɛn ciɛ duŋ kööni. Ɛ go̱o̱r go̱o̱rä jɛ bä rɔ ŋi̱i̱c kɛ naath kä Akobo. Ciɛ duth maar Akobo lɛr kɛn Akobo kɛ kɛɛl kɛ ji̱ cieŋ. Kɛ nɛy ti kɔn cieŋ kä kɛɛl kä ciɛn thia̱n ti kɔn kɛ jɔjɔ kä jɔjɔ ti kɔn tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ lɛr ɛ tin kɔl cɔl dɔk jɛy kɛ kä dɔk. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛn thia̱n kɛ jɔjɔ kä jɔjɔ ti kɔn cɔal kɛ ciɛn nyääk tha̱a̱ŋkiɛn jɛy kɛ kä dɔk. Tha̱a̱ŋkiɛn jɛ kä Mayandit, tha̱a̱ŋkiɛn jɛ kä dɔk. Kä i̱ cor dan kɔn i̱ di kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri. Mën wä cɛ i̱ jay dhɔr guur piɛl a tɔm. Thil in bi jɛ. Bi kuɛn kä Akobo min an bi nyal bi ku kuɛn thi̱n bi ɛ cuɔ naŋ. Bi maar jakä mi duŋ di̱i̱t an bi kuay ku bikɛ cär kɛ liɛt yiɛt bäp di̱i̱t. Bi kuay ku cär kɛ liɛt yiɛt bäp di̱i̱t wur mi buɔ̱m. Ci rɔ tɛth ba lɔŋ kɛ dhɔl Akobo. Kɛ ca dämandiɛn ca yuk käbä kɛ la dämandiɛn. Ɛ jɛn ciaŋä nɔmɔ. Nuäärä kɛɛl. La lar kɛ kɛ luk cuɔrɛ. Nuäärä kɛɛl. Thilɛ gat Nuäärä mi dee wä ro̱l Nuäärä mi dee lia̱a̱ dee jɛ. Muɔckɛ ni kɔn kɛ mec kɛl ɛ wur jäŋ ɛ köö bi dhɔran bɛ kulɛ cuuc. So nɛmɛ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar la com la ɣöö cɛ my blessing nyɔk kɛ mat ji̱. Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. An bi Kuoth bɛ ji̱ gam. Bɛ ji̱ kam ti diaal in go̱o̱ri. Tɔ̱tɔ̱ nhiam tɔ̱ bikɛ lät kä do̱r Nuääri. Kä yɛn nɛy ti kɔn in ca käp gua̱n diaal kɔn in ca käp thi̱n kuɛ liɛŋ. Liɛŋ nɛnɛ mi nan lät rɔɔdɛ kä dho̱lɛ da̱a̱n. Kuɛ ti dukun bɛ kuɛ kä pal piny. Mi la lar kɛ mi kɛ wayɛ jɛn bi lät ɛ thi kɛ dhin wuɔrɛ. Riɛm thiɛk ni jɛn kä pi̱u. Okay. Ɛ jɛn ɛ wä dho̱l ɛmɔ wecɛ kän. Cɛ wä wi̱i̱ gua̱n cuɛ kän. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Wä ci wä Kuɔth jak kɛ jɛn. Känɛ wä jay nɛy tëë kɔn ci lɔcdiɛn kɛy. An nɛy diaal tëë kɔn ci li̱w cɛ rial kä wä bikɛ li̱w. Kɛ cɛ lar kɛ naŋ kɛ naŋ dhieec. Gaat diaal tëë kɔn ci li̱w cɛ rial kä wä bikɛ li̱w ŋuam. Tɛmɛ te rɛydiɛn mi luɔt kɛn jɛ kɛn bat ci dhol ɛmɔ kään. Kuoth ɛ näk gua̱n kɔɔr wɛr gat ɛmɛ ca̱r jɛn ɛ kään jɛ. So bi jɛny kɛ tëk dear brother. Again, bi riɛt ɛmɛ dɔ̱diɛn ɛ la last year ni kä bɛ wä kä kɔn ji̱n nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuer community. Kɔn Lɔw Nuer community te kɔn kɛ serious contribution. Gua̱n diaal kɔn guic yɛn thi̱n. Ku cam wa kɛɛliw. Te kɔn kɛ serious contribution kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ŋän la ruacɛ kɔn ku kɔn base kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ kɔn thilɛ kɔn mi cal i̱ ɣöö. Thilɛ kɔn mäc ti kɔk kɔn kɛ ay ɣöö thilɛ mäc ti kɔk kɛ jɛ. Mäc ti kɔn tɛɛr kɔn kɛ ko̱r kɛ mäc tëë kɔn ɛ ca nɔŋ kɔn ɛ Salva. Tëë kɔn tëë ca nɔŋ kɔn ɛ Salva kɛn tɛɛr kɔn kɛ ko̱r. Amäni dee ikiɛn bɛ la ka wa jiɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Min di̱t ni jɛn ɛ gua̱n budä. Kɔn te kɔn kɛ serious contribution. Mi wa yɛ wä cɔl ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nɛy ti kɔn in ca delegate gua̱n in diaal kɔn tekɛ thi̱n in kumɛ SPLA-IO. Mäthdä. Kɔn in mɛ tekɛ ji̱ mɔ päl mi̱ethdɛ, päl mi̱eth kärɛw. Go̱rɛ wä bi nɛ kɔn bikɛ cop kɛ tɛɛndu. Gaat kɔn ca kä naŋ kɛ la wä tɛkɛ gua̱a̱th mi ca kä naŋ thi̱n, kä gua̱a̱th ca kä naŋ thi̱n go̱r kɛ luäkdan kɛn. So jiɛ wä yɛn diaal yɛn Lɔw Nuer community plus yɛn Nuɛr kɔ̱kiɛn kɔn la kut tek gan kuet te dee diɛn. Kɔn kɛ riɛw mi di̱i̱t mia piny luɔcnɛ wi̱can thi̱n. Nɛ mɛ jɛn thɔ̱kdɛ la lar jɛ yɛ kä thɔ̱k kä duɔl la dee jɛ. Go̱r nɛ jɛ wä banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ cop wanɛ te kɔn thi̱n kɛ wä jɛn pa̱nykiɛn banɛ kɛ wä lua̱k. Lua̱knɛ nɛ kɔn. Lua̱knɛ nɛ kɔn. Kä lar a gal lɔkä ti kɔn la kua̱r cɛ Simon ɛn gua̱a̱ ma Simon. Go̱r jɛ wä yɛn bia la serious kä dee yɛn rɔ kɔn nɛ bä kɛ nɛ kɔn tin kɔn in cal kɛ ji̱ dhɔran. Okay, Monica Jack, I will call you. Bä yi yɔrä kä shortly dear. Bä yi yɔrä kä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni Simon yɛn a dama na ni ko̱r la ni lan mi gɔaa lɔŋ. Plus kuäär na ni cɔal kɛ kuäär dhɔr mi cɔal kɛ Canada. Ala bal gar kɛ tolcin. Yɛn gaa lɔkä da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn te wi̱i̱ nath rɛy wecdan ɛmɛ kä Western world. Ɛ wec kä nyimanɛ ni mar Sanyi Bol Jaŋuan kä UK ɛmɛ ta̱thi̱n. Go̱r rɔ̱dun ɛ go̱r rɔ̱dun. Mɛ rɔ̱dun mɔc kɛ connection ɛn ɛ ti diaal ɛ ti kɛ mɛn rɔ gua̱a̱th mɔ. Te kɔn kɛ serious contribution mi dee go̱r kɔn ɛ very quick. Mi dee ŋa̱l wä kä gaat kɔn. Gaat kɔn cuc kɛ lɔŋ, alɔŋ, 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 alɔŋ. Naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl yɛn ɛ tin kɔn ɛ te lät gua̱a̱th mɔ. Naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. An ni ram mi ci ben kä ji̱ mɔ i̱ kuɛ jiɛn kä nɛy ti kɔn ca dil gel la nɛy ti kɔn ti lät kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Ŋa̱ lɛ kɛ respond. Mäni tɛn mäni ɛ kɛ kɛ pɛth kɛ wä jɛn an a nɛ kɔn banɛ kɛ luɔ̱k. Ti ti kɛn kɔn bä nɔŋ yɛ jɛn kɛ duŋ ti rɛ mɛ nɛ kä diaal na yɛ diaal pär an bä loc kä lɛ nyäth thiaŋ. Lɛ nyäth thiaŋ ɛ ŋa̱t kä dä kua gok kɛ di dun. Gaat nyäth thiaŋ di dun naŋ nyaŋ play. Wec gua̱a̱r te kɔn kɛɛl gaat ruɔ̱t kɔn ni. Kɛnɛ gaat ji̱ käny tin kɔn tin ci pɛn rɛy kä min cikɛ pɛn thi̱n. A te kɔn kɛɛl kä mi la rɔɔdɛ ba message mɛ nyɔk kä mi ba nyɔk kä play maat. Ba video dɛ cu gä. Lɛ nyäth thiaŋ lɛ go̱o̱dɛ. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ rɔ kɔn i̱ kɛn cikɛ tha̱ny kɛ cuɔɔr kɛ cuɔɔr la lɔɔl ɛ wäŋ na. An nyiman wuni ciɛ ŋän nyiman ciɛ ŋän nyiman nyiet kärɔ. An nyiman wuni. Ŋa̱c jɛ wä ja̱ŋ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱ŋ ruwɛn. Nɛy diaal kɔn i̱ cɔal la nan i̱ cɔal la dɛ kɛn. Okay. Cä dee mɛ riet thi̱n. Ɛ di̱t wi̱n nyɔk ɛ gör lɛ nyɛl thiaŋ. Cɛ rɔ lɛ nyɔk kɛ nan. Walai. Ya, jɛn gua̱n dee riet kä dee rɛ pi̱w thi̱n ɛn ɛmɔ, diet dee kua play gua̱a̱th ɛmɛ, mi bɛ rɔ dee cuɔ ga̱raar. Okay, mi la message dee mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛ ɣöö kɔn bakɛ tekɛ kä on Saturday bee ɣɔ. Bakɛ tekɛ show kɔk kä nɛy ti kɔn bɛ ben gua̱a̱th ɛmɔ bikɛ bä raar kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk kä community dan. Ti lat kɛ gaat kɔn. Ba gaat ba kä ben advice tɛkɛ thaman. Ti bi bä raar ti ba gaat. La dholi nyiet kɛnɛ dholi dhɔli ba kä ben moc kɛ advice ɛ kɛn. Ba kä ben advice ɛ kɛn. Kɛ Saturday bee ɣɔ. Kɛ thaa mi ciɛ kɛ thaa diɔ̱k kä East Africa. Bɛ kula thaa wärɛ kä kɔ wanɛ. Bi nɛy tekɛ live show. Kä nɛy ti kɔn bi ben kä live gua̱a̱th ɛmɛ. Diktor Anna Nyawɔ Kueth. Monica Nyambol Wei. Mary Nyangdɔw, jɛ ram bi host. Kɛ nyimandan ni Ruth Nyalel. James Kac Thɔt. So nɛy ti rɔ bikɛ ben go̱o̱r nɛ yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ di̱t amäni yɛn gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat lɔkä gaat nuääri, sorry. Wi̱i̱ thia̱a̱ŋ kɛ lɔw. Ciɛ mari wä. Kɛ mi a nuɛn ŋän a gua̱a̱th mɔ. Yeah. Ŋän a ba ku pälä ja ci rɔ la kɔl in dit cɛ thiɛl. So ɛn Saturday mɔ bakɛ bä raar, bi nɛy tekɛ ŋa̱t kä bi nɛy tekɛ live show. Okay, jɛn ɛn cä lɛ wä jɛ guam. Battery 100%. Connected to 1 RCCC 6B70. Jɛn. B9 SDJFQ. So cäŋ ɛmɔ bɛ la cäŋ bi gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ba gaat kɔn ba kä ben advice kɛ ti kɔn tuɔɔk. Ci ji̱th yɛ lar ɛn ɛ cɛ wee män tiɛni iŋiɛ yɛ män tin di̱t. Ɛ män di̱t iŋiɛ yɛ män tiɛni. Ɛn ti ta̱ jiɛn ɛnan cɛ rɔ lɛ nyɔk wä ni. Talpon mia guam mɛ mia yuɔth ɛnan cäŋ ɛŋa jiɛk. Bentiu nɔ wec da yɔ anyaŋ in di̱i̱t ɛ wec leni. Cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ cieŋ cäŋ ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ thok cieŋ ba yaŋ gaa cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ nɔk Bentiu nɔk kuɔt ɛ wec da cieŋ nɛy ni Bentiu kɛ kɔn gaat nyal thia̱a̱ŋ. Dee duɔl malɛ. la ba̱ny piny run kɔn ni ka̱n ciɛ la ba̱ny piny. Gaŋ ni rɔ yɔl kä mac kä gaŋ yɛ kɛ gaŋ gaŋ. Gaŋ ni tiɛw nya wec dun mɔc liɛth a puɔth kä ca ya tak thi̱n gaŋ ni. Ley jɔl ley nyɔn thiaŋ ley. Kɛ tëëkɛ ley tëëkɛ rɛc yɛ wec mi wan wakɛ. Mi ci raan ben nɛ cɛ ŋuɔ̱n thi̱n jɛn ba kuäär bi gaat kɛ diaal wec nyɔk kɛ mal kɛ nɛy nyuak gaat nyɛl thia̱a̱ŋ kɛ duel kɛ ji̱ malä. Gaat nyɛl thia̱a̱ŋ kɛ duel kɛ ji̱ malä. Ley nyɔk thia̱a̱ŋ kɛ duel gaat nyɛl thia̱a̱ŋ kɛ duel kɛ ji̱ malä. Gaa nyaŋ nɛnɛ jɛ nɔn, nyal thiaŋ nɛnɛ jɛ nɔn, rup kɔn ni jɛ nɔn. Gaa nyaŋ ca liak paak a wi̱i̱ wun ni ley duɔl kɛ mok suli. Mok suli ley ni ka̱n ciɛŋ ba̱ny piny. Gaŋ ni ɣɔɔ yɔl kä mac kɛ gaŋ ni kɛ gaŋ gaŋ. Gaa tin tiɛw ja wi̱i̱ dun moc liɛth a kuoth kä ca yɛ dap thi̱n gaa ley ni. Ley duɔl ley nyɔn thiaŋ, ley duɔl gaa nyɔn thiaŋ, ley duɔl. Mɛn tiw kan wi̱i̱da ba̱ny piny run kɔn ni kan ciɛn a ba̱ny piny. Gaŋ lɛ ɣɔɔ yɔl kä mac kä gaŋ jɛ kɛ ɣalam. Gaŋ mɛn tiw ja wi̱i̱ dun moc liɛth a puɔth kä ca yɛ dap thi̱n ka li̱n. Ley juɔl ley nyɔn thiaŋ ley juɔl gaŋ jɛ ley thiaŋ ley juɔl. Wec ɛmɛ kua̱r ka thi̱n. Buɔ̱m wec ni yɛn General ca wi̱i̱dan ca. Okay. Ay wec kui̱ ma biɛ juɔl. Kuäär kuɔt tuŋ ko̱r kuany. Buɔ̱m wec ni yɛn General ca wi̱i̱dan ca luɔth. Gɔaa lɔ̱ŋ nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ciaŋ ɛ lip gua̱a̱th ɛmɔ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar. Ala gɔaa ci ruacni kä cikɛ thuɔ̱ɔ̱ni wän ji̱ ram ɛ ki̱n ŋäc jiɛ pay ben rɛy bikɛ lɛ wä jiɛn ɛ walɛ. Bi video lɛ wä tuɔɔk kɛ tukdɛ. So gaat leŋ nyäl thia̱a̱ŋ wec leŋ ni tɛkɛ wuni wec mi tɛkɛ General te buɔ̱m buɔ̱m. Ala gaat nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn li̱w kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ juɔl. Cɛ rɛ kɛ mi nɛɛn a jɛ anɛn a nak kä nyuɔ̱ŋ gaat do̱o̱l. Nyuɔ̱ŋ gaat do̱o̱l tɛ warning mi a thöpɛ kɛn mi nan mi anɛn. Mi nɔn wee jɛn puɔ̱nydɛ warning nan a ca thöpɛ kɛn nyuɔ̱ŋ gaat do̱o̱l. Bɛ kɛ nyuɔ̱ŋ. Guey mɛ a guey yɛn a ba cam jɛ nyuɔ̱ŋ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a nööŋ a raar kɛ thiaŋ wa wec gua̱a̱r kɛɛliw kuɔth malä ku te kɛɛliw yɛn diaal puɔthɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Banɛ lɛ jiɛ. Bye for now.